en toute cause, mais cause. Dio, Marwin Peso. Varenda 10 ans, a zo bet savet gant Père Marie Mevel a Fanch d'Anno. Quand l'oiseau a gouspen, oaz douget ar veret, Breinio dada esket planken ou en archet, Varenda 10 ans, da migre legou, zo kemesket vraiment, oueskamen ar gruizioù. E oa izel da stad, na goz ar na perhen, mevel de vezour din dan autrouien, din dan ar veleien, an eskop ar person, azalret an empoigne, an urs baz ar canton. En gouan ho la boura der parcours en estren, pa orchestro buzug pliget var an erven, var lec'han a largoad e biskuit na gean, vidigas aur melen e yalc'hamoun dian. Da vuez goulskoude, oa leven enni, pas a vet ar mintin, kanen a vouilri, pas ne a c'hleier, da genver ar pardon, pa la kargouin ardon, an tomet a galon. E nor dit varendat 10 ans, dreist an ueledi, ueloch maro, dreboan da izili, da gorth machaniet, eo bet da dobro, e nersi bet bepre. Ugares.